croeso nôl I PopT. Mae bron yn ddiwedd gwyliau'r haf, sy'n golygu un peth. Mae bron yn amser I chi fynd nôl i'r ysgol. Ond pidwch becso, na pam fi ma! Heddi fi am rannu gyda chi beth sydd yn fy mag ysgol I gael chi'n gyffroes ar gyfer y tymor newydd. Ond cyn I fi barhau'r fideo, chi'n gwybod beth i'n neud. Beth am I chi Tanysgrifio I PopT, I hoffi'r fideo yma ac I wasgu'r glwch bach notification. Reit mlaen I wneud yr fideo fe. Falle bod rhai ohonoch chi yn symud lan I ysgol uwchradd, falle bod rhai ohonoch chi yn symud ysgol, neu falle bod rhai ohonoch chi just eisiau cwbl o dips ar beth I gynnwys yn eich bag ysgol. Dyma fy mag ysgol. Sa'n ni yn mynd nôl i'r ysgol, iawn. Fi licio'r bag ma, mae yna frandiau eraill ar gael, ond ar yr ochr mae ydych chi rhywle I gadw potel ddŵr, mae ydych chi lot o compartments gwahanol, fi'n meddwl sy'n handi ar gyfer yr ysgol, ond hei, dim na beth sy'n bwysig. Pa bynnag fath o fag chi'n defnyddio, sdim ots. Beth am I ni ddechrau de? Gyda yr ochr fan hyn, mae dy fi botel ddŵr. Stwl sadwr yn digwydd bod mae yna rai eraill ar gael. Mae'n rili bwysig bod chi'n yfed digon o ddŵr yn ystod y dydd. Mae hwn jyst yn mynd I gadw chi'n hydrated, bach yn fwy effro. A mae'n rili dda I chi. Os ewn ni wedyn I flaen y bag. Na, sori, dim y zip. Mae roth fi fan hyn fyd gynta. Lip balm. Pan o'n i'n yr ysgol, fi oedd y ffrind na oedd wastad yn gofyn, os ydy lip balm? Pidwch bod yn Cadi, byddwch y ffrind trefnus na sy'n wastad yn cario rhyw fath o lip balm neu vaseline gyda nhw. Achos yn enwedig yn hymor yr hydref a'r gaeaf, oedd yng ngwefusau yn sych, oce? Mae cario un o'r hein o gwmpas o chi yn really handi. Yn y ffrynt fan hyn nawr, mae dy fi pwrs, Fi mwyn gwybod y system dyddi yma. Ydych chi'n sgano'ch bawd chi, os ydych chi gerdyn, ond mae jyst cael pwrs ymlaen y bag yn really handi am bwysig gofio hefyd. Wedyn, rhyw fath o crocodile clip neu bobl gwallt. Chi byth yn gwybod, falle byddwch chi'n fed up o gwallt chi lawr, falle byddwch chi ffrind bydd eisiau benthyg un, chi byth yn gwybod. So, mae'n handi I gael rhywbeth fel hyn ymlaen y bag. A wedyn, mae dy fi period pads, eto, beth yn gwybod chi yn mynd I ddechrau, os bod ffrind chi'n mynd I ddechrau. Mae jyst yn haws cario rhai eich hunain a goffo gofyn i'r dderbynfa yn fy marn I. Wedyn, awn ni I ganol y bag. Nawr, yn amlwg, mi fydd gyda chi eich llyfrau. Jyst i'n rhoi rhyw fath o lyfr, cofnodio, notebook mewn. Rhaid gwybod bod chi eisiau cymryd nodiadau a ddim sgwennu syth yn eich llyfr chi. Tip I chi, actually, os ych chi'n ansicr o beth chi eisiau sgwennu yn eich llyfr chi, yn enwedig fel Cymraeg a Saesneg a pynciau fel la, sgwennwch rhyw fath o bullet points lawr mewn notebook a wedyn ysgrifennwch nhw yn eich llyfr go iawn chi. Safio hassle, chi bo? Wedyn, yn amlwg, rhyw fath o gas pensilia, Y pethau amlwg yw beiro, pensil, rwber. Mae dy fi rhyw fath o bren mesur mewn fan hyn sydd wedi torri. A uwcholeuwyr yn handi hefyd, highlighters, yn enwedig os ych chi eisiau cofio ffeithiau. Mae'n rili handi uwcholeio y ffeithiau pwysig achos mae nhw'n aros mas yn y cof wedyn. Wedyn, yn y bit cefen ma sydd dy fi, mae gyda fi ddau beth, crib gwallt neu brwsh gwallt. Os byddwch chi wersi chwaraeon yn y bore a bod chi wedi dod I ysgol â gwallt lawr, allwch chi jyst brwsio gwallt chi fyny, brwsio fel nôl lawr wedyn. A wedyn, mae gyda fi'r mini deodorant ma. Fi'n mynd siŵr iawn os bod hawl gyda ysgolion ddefnyddio spray, ond mae bendant rhai rowlon mini ar gael hefyd. Maen nhw mor handi gael yn bag chi. Eto, gwersi chwaraeon yn y bore, gof bod yn ysgol trwy'r dydd, chi ddim moyn drewi. Felly mae un o'r rhain yn really handi. A dyna ni am fideo heddi, guys. Yr unig beth arall sydd gyda fi weid wrthoch chi yw, os I chi'n poeni am fynd nôl i'r ysgol,
Mae hyn yn hollol naturiol, mae unrhyw fath o newid yn really scary, ond you got this, okay? Oddi wrtho fi a gweddill criw PopT, pob lwc, joiwch, a na i weld chi yn y fideo nesaf. Ta-da!